Okubendeza nainga shi okubatabarutsya ekiro kikuru eky'abakazi kandi buriijo ekirikujaguzibwa ebiro munaana by'okwakashatu buri mwaka. Nintandika n'okusiima gavumenti eya NRM erikwebemberwa Purezidenti Museveni kandi eyahairwe obugabe okwebembera eihanga eri erya Uganda ahabw'obutaruha Ahabw'obutarekyera aho kwonka okwongyeramu amaani, okureeba ngu omu mitwarize yaitu, omu mituurire yaitu, omu ntunguuka, obundi n'ebizibu ebitari bimwe na bimwe, abaishiki n'abakazi nabo baayongyera okureebwa, baayongyera okuhikibwaho entunguuka nk'omunya-Uganda weena. Emyaka ei tumazire nitwongyera okujaguza ekiro eki, Abakazi abaishiki turugire hare kandi na Uganda erugire hare. Nikimanywa ngu wakwata aha mukazi noba wakwata aha nsi yoona ahabw'okuba ahabw'omwoga omukazi ogu agira ogw'okujanjaba, ogw'okuzaara, ogw'okureeberera n'okuba akashorya omu myanya yaitu ei turimu omu maka, Waakwata aha mukazi akaba gye, abaingi boona abamwetoreire abashaija nabo nibakora ki? Nibaba gye. Ninsiima gavumenti na munomuno aha mwoga ogw'okurwanisa obworo. Nitukimanya ngu aha bantu ebicweka 39 ebiine obworo, abaingi omuri abo n'abakazi. Nikyokureeba gavumenti okugisiima okwongyera kureeba ngu omu puroguraamu zoona neteekaho akashonshorekye okugira ngu omukazi arugeyo. Omu PDM harimu akashonshorekye k'okwihayo abakazi, omu kushoma harimu akashonshorekye, omu by'amagara harimu obushonshorekye okubaasa kureeba ngu omukazi, omu by'obutegyeki harimu akashonshorekye okubaasa kureeba ngu omukazi nawe yayerera haihi kandi entunguka yaamukwataho. N'eky'amazima ngu orugyendo oru tukiine nirukiikiire ahabw'okuba okureeba abakazi n'abashaija mbwenu engyera ei turikutuuramu tekabaire nungi munonga nk'oku turikugyetaaga. Kikaabaire kirungi ngu buri muntu ahikibwe obujanjabi, buri mwana aze omu ishomero omwojo n'omwishiki. Buri muntu agira omurimo, buri muntu ashanga aine akasente k'entaasya, kwonka ahabw'okugira ngu tukiine obworo oburi ahaiguru ahari 39, abaingi abakirikwongyerwa okukwatwaho n'abakazi. Nimukimanya ngu omu namba yaitu ya Uganda abaingi nabwe niki? N'abakazi n'abaishiki. So hati ku orikugyenda noyihamu ebitori, noyihamu ebicweka ebitarikushushana, nabwo obwire obwingi oshanga abakazi nibo barikukwatwaho. Waaza omu bakusinga obutashoma n'abakazi, abakusinga okuruga omu mashomero n'abakazi, abarikusinga obworo n'abakazi, abarikusinga okuteganisibwa endwara nibaba bari abakazi. Mbwenu n'enshonga egyo kugira ngu gavumenti okwongyera okureebeka ngu twateeka puroguraamuzi nyingi omu bakazi okubaasa kwetunguura, okukora sente. Abakisinga kukora bizinesi empango eziiriireyo n'abashaija tiharimu bakazi. Abakukora bizinesi na gavumenti ahu esente nyingi eziri omu procurement nibaba bari abashaija. Abarikusinga emirimo emihango Nobaasa kureeba Prime Minister, oreebe Sipiika, oreebe Vice President ogire ngu n'emirimo muhango. N'amazima n'emirimo muhango kwonka endiijo erikushashurwa sente, ba kaawo abakazi n'embari, ba directors abakazi n'embari, ba bank managers abakazi n'embari. Mbwenu noshanga ngu abakazi itwe nitufuna emirimo ey'ahansi, waaza omu bakweyerera nooza kushanga bari baingi, waaza omu ba tea girl abakusavinga chai Noshanga bari baingi. Waaza omu butare abakutunda enyaanya n'amazima noshanga ki? Kwonka waaza omu maduuka mahango kandi oshanga abakyara bagyenda nibabura. Mbwenu ahabw'enshonga egyo n'enshonga ezikirikutucumbagiza omu by'obuheereza nimukimanya nikireetera eiraka ery'okugira ngu tukwatire aha bakazi ryasigara ahaiguru. Nyowe nk'omwebembezi owa Mbarara City nka Woman MP, Omurimo ogwanteesibwe omu ntebe n'okwongyera okukwatanisa na gavumenti okwongyera kuhiga gavumenti okureeba ngu puroguraamu z'abakazi zaagyenda omu maisho. Nimukimanya amarwariro amaingi itwe omu Mbarara City omu aga buriijo n'aga health center za kashatu. Kwonka omu kisanja emu turwanire munonga twabonamu health center emwe endiijo hati twahitsya ibiri. Enshonga erikukwata aha bakazi okuzaara tukiine omwoga muhango okubaasa kureeba ngu abakazi boona bazaarira omu marwariro. Health center ezo okuzikwipinga, kuziha ebitanda, okuziha abashaho kandi okwongyera kureeba ngu abantu bayongyera okuhikiiriza obwebembezi. Enshonga y'okuza omu PDM, Parish Development Model, kandi nimbasiima ahabw'okwakiira Purezidenti hatari hare n'okwezi oku arigira aha okushwijuma PDM. PDM egi n'ekyamazima abaingi abagirukiire n'abakazi n'abahimbaho obujurizi n'abakazi, kwonka enshonga erikukwata aho n'emwe. Aha 38 abakazi obworo ni nka 7. So hati nawe ateera akabaare okuteera omworo ibaare rihango nirigwa aha mukazi ahabw'okuba nibo barabe barabe bingi. So n'okwongyera kuhiga abakazi kugira ngu puroguraamu zoona ezitukureeta ez'enkoko okubaasa kureeba ngu mwayongyera okuzirunda, mwayongyera okuzitunga n'okubaasa kugira eki mwihamu. Abaana okuza omu mashomero. Ei barikweta boona basome, abaana boona okushoma n'enshonga nkuru. Ngu buri mwana aze omu ishomero abaase kuheza siniya ya kana. Ahabw'okuba kuruga aha ky'okubanza mpaka siniya ya kana gavumenti eine amashomero ga busha ag'okuzamu okashoma orikubaasa kukwatibwaho gavumenti. Mbwenu eri izooba eri ninyongyera okuhiga abashaija n'okusiima abo boona omu rugyendo oru orwa gavumenti okurwanirira obugabe bw'abakazi, obw'amaka. Abakazi tubiire twenka. Tubiire niimwe abashaija banyaanyazi-itwe, abashaija baitu, baatataitwe, ba anko baitu, banywani baitu. Abashaija abu tukora nayo emirimo etari emwe n'emwe. Hati waareeba nkaanye ori omu butegyeki, waaza kureeba abantu abaingi abarikuba bari omu maisho, obundi bakuturondera oburuuru, nihaba harimu abashaija. Nihaba harimu abashaija, of course nihaba harimu n'abakazi barikutamu amaani bakureeberemu omugasho okukurondera akaruuru. Namwe nimbasiima ahabw'eiraka ryanyu eri mwampiire kandi n'oku ndikozeise okubaasa kureeba ngu naabaheereza. Omu bimwe na bikye eby'okubijushaho eizooba eri, nkozire medical camps ahu njanjabire abantu batari ahansi y'emitwaro 2. Kyarwa Buganda tukatayo medical camp, aha omu city ndikukozesa na banywani bangye abambarira City Medical Chambers camps ezi ntakabara. Twateekaho aba Uganda Medical Association, aba surgeons, baija aha twakora camp Rugogoma. Abaingi ab'enkari zaabaire nizitoonya, ababaire barwaire ebizimba, abashaija n'abakazi n'abaana, ababaire barwaire za nyinenda, mukabaasa okujanjabibwa ninga n'okushemezibwa. Kandi niinyesiga ngu n'abamwe n'emibazi emwe ei mwahabwire tukagyezaho okugironda okubaasa kureeba ngu mwagira ebi mwakora. Okukwatira amashomero, kwombeka za dormitory, okwombeka ebiraasi, kandi buzima na gavumenti amashomero ageeyombekire ni mingi munonga omuri Mbarara City. Kwonka ekihango munonga n'okwongyera okubashomesa. Ninsiima abanyamahurire, aba rediyo, aba za TV, ab'emikutu, oku bankwasize okubaasa kureeba ngu amaraka gangye agakurwanirira omukazi, agakurwanirira omuntu wa buriijo, mwagatwara mwagasya omu bantu. Okwerinda oburwaire nka siriimu, okwerinda oburwaire nka puresha, okwerinda oburwaire za shukaari, okwongyera kureeberera amagara gaitu, okukora ebisasayizi kureebeka ngu titwabona ndwara eziteera kukwata abantu abari omuri city. Ehururu ya siriimu terekyerire aho. Siriimu ekiri ahaiguru, mbwenu obu tukuzaguza ekiro ky'abakazi okwongyera okubahiga ngu nyaburawe oyekyebeze omanye oku oyemereire kandi n'obundi obaase kuhikiirira abashaho okubaasa okukujanjaba. N'eky'amazima Hagiiremu emishomo nyingi erikwegyesa eby'emikono, abaishiki ebiharaani, kukora za saabuuni, okukora amashokye kandi n'okubahiga okwongyera okwirukirira oba okwakiira puroguraamu za gavumenti. PDM n'emwe omuri egyo. Abakukwata esente ezo okureebeka ngu timwazirya enani rutiguta kwonka okaguramu embuzi, okaguramu enkoko, okaguramu empunu obundi okasiikamu chapati okaguma noosiika nooguza okareeba ngu wagarukamu ekibuuzo ngu iwe waatunda ki omusita omu okabaasa okwongyera okubaho. Mbwenu nimbahiga nk'omwebembezi waanyu ngu ndi aha naimwe kandi ninkyongyera okubaheereza, ninkyongyera okubashaba obuhagizi okubaheereza 2026 omu gavumenti ya NRM kandi n'okukwatanisiza hamwe. Ebibiina ebi twatandikire omu byaro omwo tukwongyereza ahari PDM, obubokusi mwongyeremu esente ahabw'okuba twaruga aho nituza aha mutendera omuhango obundi nimwo haruga eza SACCO z'omu maisho. Kwonka eky'aha muheru n'okwongyera okubeehanangiriza ngu esente n'ekintu kikuru kwonka twine okwongyera okwega okuzikozesa okureeba ngu kandi tizatuteeka omu buzibu obw'okuza omu bihome. Endwara eyeyongiire ey'okurya amabanja mingi garengyesereize. Za SACCO nizikoma abantu, abakafuna nibakoma abantu ahabw'okuba n'obumwe n'obumwe n'eky'amazima ebizibu ni bingi kwonka nituremwa okwepimira. Esente nizetaaga okwepimira nk'oku tukwepimira ebyokurya ngu tutagwa empihi. Omuntu nayihayo looni itaano otakazibaasa zikuremerera aha muheru naku waaba oine akatookye bakatunda. Kwonka okubaasa kureeba ngu omwana ku oraabe ishomero eri arimu riri ahaiguru otakuribaasa, noomuhindura noomuta omu ishomero eri orikubaasa. Ahabw'okuba ekyo n'ekintu kihango munonga kweshanga omuzaire nooguza ekibanja okuza kuheera omuntu omwana kandi obundi hariho ishomero ery'esente nkye. Kwonka ekihango eki twine okukora, itwe ahu twashomiire amashomero nago gakaba gari makye kwonka abazaire bakaba beekoramu omurimo. Kwekoramu omurimo gw'okukwatanisa n'abashomesa. Mukaza omu nkiiko mukatensa mukareba abaana baanyu oku baabaho. N'ekintu kikuru munonga. Ishomero n'obu ryakuba niritandika riine amaani makye kwonka omu mwanya gw'okugira ngu oguze ekibanja kandi oze kushomesa, egyo tiyo ntunguuka. Oshomeseze omu ishomero eri orikubaasa ahabw'okuba amashomero gariho kutandikira aha sente mpaka n'ag'emididi. Kwonka omuntu nooshanga abaana baaba bari bana, omwanya gw'okuteeka omwana omwe omu ishomero nooba oteekamu baingi omu mashomero aga buriijo. Aho nooba oine orutambi orw'okuteera omu mwanya gw'okushomesa omwana omwe. Mbwenu niinyongyera okubahiga ngu tukozese n'amaani kandi twongyere okwerinda okurya amabanja ahabw'okuba abaisheeka, banyineeka n'ebiro bikuru bakabiriira omu bihome. Kwonka hariho n'entensa erikwetaaga okushwijuma omu mateeka. Obundi omuntu ku naakuba nyine eibanja noohika bwire ki okarekyera aho kunteekamu interest. Ku nkuza omu za SACCOs ezi naabwine omugisha okuza aha AGM zaazo, ekyo n'ekibuuzo abantu ba memba ba SACCO eki bakwongyera kwebuuza. Ku naakuba nyine looni naamara nayo emyaka etaano yandema ishashura, nooguma noonyongyera ninga hariho ah'okuhika okataho ekomo reero okanyikiriza nkabaasa kukushashura nkamarayo. Ahabw'okuba interest ni nk'omugyera gukutambura tokagwirukaho ngu waagukwata yaaba ekuremereire. So egyo enshonga nk'omunyishengyero ndimu ningiha ab'amateeka ba paramenti okugishwijuma okubaasa kureeba nihabaasa kurugamu puraani ki ey'eiteeka gavumenti eri yaakubaasa okukoresesa. Mbwenu n'ebyo banywani bangye abanyambarira city, nimbendeza ekiro kirungi eky'abakyara eky'omwaka ogu 2025 kubabeera ogw'eihoreere okukizagurizamu mushemereirwe kwonka murikweshwijuma ngu iwe nk'omukyara entunguuka yaawe na gavumenti noogireeba ota, eki oreebire eky'okubaasa kuganyirwamu na muno muno PDM okagira eki waayetandikiraho okukora. Abaishiki abato mubabangire na n'abatsigazi mubabangire okubaasa kureeba ngu twatuura hamwe omu ihorere. Mwebare munonga. Abashaija n'abakazi Okwahukanaho n'ensi ezindi. Eky'okubanza nikyenda mukimanye ngu Abafirika turi omu maisho okusinga n'Abaharabu. Hariho ensi ezimwe ez'Abaharabu omukazi tokubaasa kukora, omukazi tokubaasa kuvuga motoka. Mbwenu Afirika tiitwe turi enyima munonga. Kandi nitwenda ngu tukimanye ngu hariho ensi ezimwe nka za UK oba Bungyereza ahu bakirikurwana okureeba ngu abakazi omu mirimo emwe baatunga omushaara gurikwingana n'abashaija. US oba America nimukigireeba neekirwana orutaro orw'okureeba ngu abakazi nabo baaza omu kwebembera omu by'obutegyeki obwa politics. So n'ekyamazima itwe Africa ekirikututa enyima munonga n'ekigambo ky'obworo n'ekigambo ky'obwegyese. Ahabw'okuba hati abakazi abaingi nibamanya obugabe bwabo kwonka ahabw'obworo, ahabw'obutagira mirimo n'obwegyese oyeshanga kyabagarura enyima. Nikyo orikureeba gavumenti NRM neeyebembeza hati enshonga y'entaasya kurabira omu PDM. Hati obundi ku orikuba oine akasente bigambirwe volume yaawe eza nkahi? Ahaiguru. Hati omukazi yaaba aine esente aine entaasya n'obu nyina yaakuba arwaire naabaasa kugira ati hati kanyiruke ntware omwawe omu irwariro. Kwonka obundi yaaba ataine kasente ati banza ompe akasente niinyenda transport niinyenda ez'okutwara. Nikyo orikureeba gavumenti eya NRM ekatwara omugisha ogw'okugira ngu omushaija n'omukazi bakore bakakwatanisa okwihaho obworo ekyo nikyongyera eiraka ry'abakazi okuza ahaiguru. Ebizibu ebimwe ebi turikureeba ebirikuremesa entunguuka oba okubona obugabe abashaija n'abakazi harimu ekigambo ky'eitaka. Abakazi abaine eitaka omu Uganda ni kimwe emwe ahari igana. Eki nikiruga omu by'obuhangwa ngu omuzaire ku arikuba naaraga aboojo babaraga eitaka, abaishiki obundi babura eki baabaraga. Nainga baagyerizeho kubaraga bakwata abaishiki mushanju babagaita babaheereza ekibuga kiti. So hati oyeshanga ngu omu kuzaarwa omwishiki we naazaarwa ari omworo agaruka afa ari omworo. Kwonka omwojo azaarwa ari omugaiga agaruka afa ari ki? So omu bimwe ebikirikuteganisa nibikwata aha itaka n'ebintu. N'okuba oine oine enju, oine eitaka, oine bizinesi ebyo byona abakazi abaingi tibabyine. Ekindi okushoma, okushoma nikukigaruka enyima. Mukare ekyabaireho omu Covid aha, abaana baingi bakazaara kandi abaingi baruga omu mashomero kandi abaingi bashwerwa ahabw'okuba baagizire enda bateetebeekanisize. So obutashoma kumarayo amadaara g'ahaiguru nakyo nikiteganisa abaishiki kandi n'eky'amazima nikikigambwa ngu gavumenti yo neegira abashaija n'abakazi nibaingana. Kwonka omu mitwarize ey'amadiini, omu mitwarize ey'obuhangwa bwaitu nk'abanyankore emwe tikwo erikugyenda etyo. Nambwenu nikyo orikureeba na hati hakiriho woman MP ogu omwe. Ahabw'obugabe itwe okubona obugabe nk'abakazi abashaija naimwe nimuteekwa kurekuraho obugabe bumwe mukaikiriza ngu tubagane. Ahabw'okuba nooreeba omukazi ku arikwimuka yaagira ngu yaaza kwesimba aha ntebe egyo endiijo etari y'abakyara aa kandi iwe garuka nkahi? Aha ntebe y'abakyara. Haza kireeteire n'eki gavumenti yaabaire neeteekateeka okwihamu obundi kitarugamu. So hakiriho n'enshonga erikukwata aha bya sayansi kwonka erinkusiimira gavumenti. Sayansi gavumenti egitairemu amaani munonga munonga okubaasa kureeba ngu n'abaishiki nabo barugayo kuba ba inginiya, barugayo kuba ba architecture, barugayo kuba ba doctors. Kwonka kandi ku arikuba ashwirwe oshanga emirimo emwe tibagibaasa, tibagikora. Ku ari ahari inginiya aa omushaija ou yaashwerwa atandika ati aa kandi eby'okutemba aha bizimbe ebyo birugeho, naaza kukutandikira eduuka oguze ebyoma. Hati obumwe oshanga nk'omwishiki ekirooto eki yaabaire aine kyamutsigaho. N'obundi hariho enteekateeka abantu oku barikuteekateeka ngu gavumenti etaire amaani aha mwishiki munonga oba aha mukazi kandi omwojo yaasigara enyima. Tindikuhamya ngu ekyo nikyo kigyendererwa. Omuntu ku orikuzaara waaba ozaire aboojo n'abaishiki boona oshemereire kubaheereza Obugabe bukushushana, emigisha erikushushana, ey'okushoma, ey'okukora emirimo. Kwonka n'obu waakukora okucondooza hati omu gavumenti ngu abantu abaine emirimo emingi okusinga nooha n'abashaija tibari bakazi. Kwonka obundi ku barikureeba omukazi omwe yaashongora bateekateeka ngu n'abandi nikwo bakozire ki? Ngu nikwo babiri. Kwonka ekyongire kubaho n'okwegyesa omwana ow'omwojo oku arikubaasa kutuura n'omwishiki kandi omwishiki oine obugabe bwe. Ahabw'okuba engyeri nk'ei turikukora emirimo, waaba oshwirwe ori omwishiki oshomire otaine mushaija arikukukyenga kandi nawe ayakiire obugabe bwawe nimubaasa obutatuurana. Noobaasa kuba oine omurimo gurikukwetaaga okutambura, gurikukwetaaga kuruga omuka obwire obwingi, oine abaana, mbwenu shi iwe noogira ngu abaana waaza kugyenda noobatsigira oha? So nooyetaaga omushaija ashongwire omu bwongo arikureeba ngu iwe okugyenda kukora tihaine ekirikumwihaho. Nainga iwe okukwata omwana okamutwara omu irwariro naiwe nooba nookora obuvunaanizibwa bwawe nk'oha? Nka ishe w'omuntu. Nainga ngu kyayimuka nyenkyakare ahabw'okuba twena nitukora torikuma owa Ruhanga owakuha omugisha. Ruhanga nabaasa kusharamu ngu omukazi abe niwe yagaigahara akukize iwe omushaija esente. Kwonka iwe omushaija oku wakyakiira nikyo kirikuza kusharamu oba amaka ganyu garagume gatereire gaine gatebeekaine nainga nimuza kutandika kukireeba nk'eky'akabi. Omukazi okugira sente nyingi ti kizibu. N'omushaija okugira sente nyingi ti kizibu kwonka esente mwazikozesa muta? Kwonka kandi hariho obukwijaho obundi omukazi aine esente ze kandi omushaija iwe endobe nizo wategyeka. Kandi obumwe nimuba haine ahu bikwahukana. Mbwenu shi omukazi akakuhaire akasente ke oza kushwera omukazi wa kabiri omushaija, omukazi nawe naaba atakiikiriza. So harimu ebintu ebirikwetaaga entensa. Kwonka okugira ngu abashaija abaingi obundi nimukura mutamanyiriire okuteesa, itwe abakazi tukunda okuteesa tukigambeho aha aha meeza. Hati omuntu agira tukigambeho obundi kyareeta ki? So enshonga ey'okukuza abaana aboojo na n'abaishiki barikuteesa, barikuhurizagana niyo nshonga nkuru munonga. Aboojo bashome baze omu ishomero, ebiraasi byona babimareyo. N'abaishiki bashome baze omu ishomero ebiraasi byona babimareyo. Aboojo babone emirimo bakore esente n'abaishiki nabo bakore ki? Bakore esente. Abakazi bakore esente bakore za bizinesi na gavumenti kandi n'abashaija nabo nitwenda bakore ki? Bakore bizinesi. Kwonka obwire obumwe nooyeshanga ekikomera kyatundira orubaju rumwe. Kwonka nitwongyera kuhaga abashaija ngu naimwe omu nyorora y'abaana. Abaingi nibatamu amaani kwonka abaingi timurikugatamu. Kyenda oze omu mashomero bayeta orukiiko rw'abazaire oyereebere nihaba hariyo abakazi. Hati imwe abashaija omwe muteekateeka ngu okuha esente nooba waaheza ngaaha abaana nibabeetaaga. Nyowe nk'omukazi tinkagunjura mushaija kuba omushaija nyakabara aa ahabw'okuba hariho ebi ntakumanya. Abashaija oku baimutsya eiraka tinkubimanya nyowe mbuuza abakazi oku baimutsya eiraka. So naiwe omushaija oine kubaho aha bwa mutabani waawe na muhara waawe. Twena omwishiki hariho ebi nkwetaaga ahari taata kandi hariho ebi nkwetaaga ahari maama. N'omwojo hariho ebi arikwetaaga kwegyera ahari nyina kandi obundi hariho ebi arikwetaaga kwegyera ahari ki? Ahari ishe. Mwena abashaija naimwe muhe obwire abaana. Mwena empinduka ebaireho. Obwire obu omushaija kushunuka sente nyowe naashashura fiizi bugyenzire nibuhwayo. Abaana nimwenda mugaaniire nabo mubeegyese. Mubeegyese. Hati kibarema omwana otarikwenda kunaaba nk'oku twareebire omu mahurire ari omwojo iwe noona nyina amukwata ata? Obundi ku waakumugambiire oti nyowe na sho ku okundeeba ninaaba buri izooba mbwenu naiwe ta akabaketi omu maizi tugyende kunaaba. Obundi iwe akaakozire ki? Akaakuhuriire. So twine okubagana aha bwire, tugire obwire obw'esente, tugire obwire bw'abaana, tugire obwire bw'omukazi, tugire obwire obw'okweshemeza nkaitwe nk'abantu. So ebi byona nituteekwa kubikorera omu bokisi. Kwonka obwire obwingi imwe abashaija akabokisi ak'abaana nimukaseera munonga munonga. Haza nyowe ninteekateeka ngu aho niho enshonga erugire. Abaana b'aboojo baabura eky'okureeberaho. Mbwenu hati omwojo ku oraakure nk'omwishiki oyebuuze, atakubaasa kumanya omurimo gwa taata omuka niguuha? Ha hariho enshobe, taata naakora kiiha, maama naakora kiiha. So ekyo nabwo naaba aine okukireebera nkahi? Ahari ishe. Eky'aha muheru, hariho enshonga erikugira ngu abakazi nabo batandikire kuteera abashaija. Mbwenu omu nsi omu buhangwa, abantu bashobya. Kandi obu bashobya, ti bashaija bonka abashobya nainga abakazi abakora ki? Kandi n'ekyakabiri mumanye ngu emize bagyega. Mbwenu abakazi ku mwabataire munonga nabo bayega okukora ki? Okubateera. Akimureeba nawe apimamu. Kandi ekindi mukimanye ngu obumwe wakurira omu muze, hariho orikugwanga hariho orikugukunda. Ahabw'okuba abakazi aba abakuteera abashaija ahu bakuriire naimwe timukuhamanya. N'ebirugire omu kukurira omu maka garikurwana obundi, omu maka g'obutabanguko. Okuremwa okwepimira ekiniga kyawe kukipima ngu nokikwata ota wahurira omuntu yakuteganisa nokora ki? N'abashaija abakuteera abakazi, omuntu takuteera omukazi ngu yamunyiizya, apaana. Omuntu nateera omukazi ahabw'okumureeba ngu namukiza obushoboorozi, namujooga. Tikugira ngu namuteera kuba yamunyiizya, omu ofiisi shi abakumunyiizya akaba atakubateera. Ku akuba ari omu baara abakumunyiizya, omuntu naaza omu baara nyotwarwa twe arikusheka ashemereirwe. Akwata emotoka agitamu ekishumurizo ninga boda. Yahika omukazi omukazi yaheza kwiguraho amuteera empi amuteera empi. Mbwenu ogwo noogira ngu naaba yamunyiizya? Aa, niguba guri omuze. Kandi omuze ogwo noobaasa kugweyihamu. Oine obushoboorozi bw'okugutegyeka oti nyowe niinyija kuba omuntu murungi, niinyija kurekyera aho okusinda, niinyija kurekyera aho okurwana. N'omuntu naabaasa kukugira ngu abasinzi nibo barikuteera abakazi ninga abashaija, abakazi abasinzi. No! N'omuntu otasinzire naateera ki? Mugyenzi we. So n'eiteeka erikukwata aha butabanguko omu maka riri very clear. The Domestic Violence Act is very clear. Omukazi waateera omushaija n'omushango. Omushaija waateera omukazi n'omushango. Omushaija waabonabonesa omukazi n'omushango. N'omukazi yaabonabonesa omushaija niki? N'omushango. Aha sayidi ey'abashaija, eki twine okukoraho munonga n'okugira ngu omushaija yaaba ari omu maka agarimu okurwana, bariho bakuteera, tutamureeba nk'ekifeera. Ruhanga akatuhanga tutakwingana. Naanye hariho abashaija abu nkukiza amaani. N'obu baakusika omuguha noobaasa kumuteera ahansi. Kwonka tikikumanyisa ngu naaba ari ekifeera. Ogwo niguba guri omubiri oku gukuzirwe. So n'abashaija abaine ebibashobeire bakubateera, omukazi we arikumuteera, nyabura mwe, yaaba ari muriraanwa naiwe omuyambe. Kandi nayo ahika aha pooriisi, ku haine ekyashomesiibwe omu Uganda omu, ni pooriisi ya Child and Family Protection Unit. Nawe ahikayo ori omushaija, iwe mpora, naiwe nibakwakiira. Nitukimanya ngu nikibaitsa enshoni, kwonka nyabura ngu ky'okufa okora ki? Ohemuka. Kandi nitwongyera okushomesa abantu ngu n'omushaija baaba nibamuteera kigwire kandi nawe eiteeka ashemereire kuza aha pooriisi akatabaaza omukazi ogwo bakamukwata. Kwonka enshonga y'okuhamba abaana, kandi abashaija imwe nimwe murikugirengyesereza. Abaana abu muzaire, abarikubeeta ba shwento, ababariraanwa, baabashomesa bakubashomesa mbwenu egyo yo tugigambeho ki? N'enshonga mbwenu erikukwasa enaku, ahabw'okuba abakuzire bariho turiho nitutambura kandi bariho baingi. Niwe orikugambaho akagira ati tugyende egi shaaha. Kwonka mbwenu iwe okureeba akaana kato okaba nikwo waayenda kubindiza nooba waahika. Ezo nizo nshonga ezimwe aha kiro nk'eki ezikirikushaasha. Kushanga ngu nk'omushaija oine emyaka nkaaga ori aha kaana k'emyaka 15. Mbwenu bakutwara ruriya nyowe mbwenu otarinyetera omushango nk'ogwo. Ogwo gyo nkaganga n'omu butegyeki omwana wangye ahambire apaana. Ekyo nyowe kikandema. Egyo esimu ntagikwata timba ntiine ky'okugamba. Ahabw'okuba okuhamba omuntu n'okwinaza. Abashaija obu kimutakyenga, abamwe nibateekateeka ngu mbwenu okubyama n'omuntu okashambana nawe n'ekintu kirikushaasha. Omuntu kukugyema omu kikorwa ekyo otakyekundiire kandi ori omwana muto otakahikize myaka. N'ekyamazima hakiriho amateeka agakirikuburayo nk'eiteeka ery'eka, hariho ebintu ebimwe ebi tutakiikirizanahoga. Ediini neikiriza abantu kugaitwa mpaka okufa, gavumenti neegira ngu ku oraagaitwe mwareeba omu mwanya gw'okwitana byabarema, yo neekora ki? Neebaha orusa buri omwe agaruka aza okweye mwahukana. Eiteeka eryo ritwire omu paramenti ntakabaga na tata na maawe batakagaitwaga batakabaga n'okumba na hati rikibayo. Okubaasa kureeba ngu Uganda yaikirizana ngu amaka gaitu tugakwase tuta. Kwonka ebimwe ebigyenzire nibibegukaho nk'eky'obutabanguko omu maka ekyo kikabegukamu, ekirikukwata aha by'oburagwa kikabegukamu hati aboojo n'abaishiki boona noobaasa kumuraga kandi abe omusika waaba okikunzire iwe nk'omuzaire. Mbwenu n'ebyo ngu obugabe tibugira komo kandi obugabe obumwe nibuhindahinduka kurugiirira enshonga eziijaho. Nigwo murimo gw'abany'ishengyero nkaitwe okubaasa kureeba ngu amateeka gaatsigara nigayamba abantu, okubaasa kureeba ngu twareeta bajeti erikuhikiiriza obuheereza okuyamba abantu, okubaasa kureeba ngu twarondoora sente za gavumenti okurwanisa obushumankuzi oburemeise Uganda egi entunguuka. Esente ezakuyambire ekyanga oshanga omuntu omwe yaaba niwe yaakora ki? Yaazirya. Ninkimanya nka Mbarara City hariho enshonga y'orutindo ei abantu ba buriijo twena nimuteera amasimu nimumbuuza kwonka enshonga egyo n'okugira ngu obumwe waaba nookora assessment y'ebintu ebikozirwe nituza n'omu nguudo hariho obu orikuhika aha ruguudo okarureeba okagira oti oru oruguudo esente tizikozire ki? Tizigiireho. Mbwenu ofiisi eyaabaire eyebembeire okukora oruguudo orwo okugyehanangiriza ngu erugeyo okworeka embariirira ahabw'okuba nikyo kintu ekikuru ngu omuntu yaagira ati eki okitaire hi orugeyo oyoreke ki? Embariirira. Mbwenu naanye nka Woman MP eki nkushaba n'okugira ngu ofiisi erugeyo eyoreke embariirira, puraani oku yaabaire eri ey'oruguudo, ekikozirweho n'esente ezagyenzire reero nkaitwe abeebembezi hamwe n'abantu abarikuza kurukozesa babaase okubona okugarukwamu aha bibuuza ebi baine. Kwonka twa ofiisi etarugireyo kuteekaho embariirira, hati aho nikigumaho ki? Akabuuza. Embariirira, puraani oku yaabaire eriho, eriho, ekyabaire kishemereire kukorwa kiriho, esente ezashohoizibwe ziriho, so okurugayo Tukworeka abanyambarira embariirira nikyo turikushaba obundi ngu okubuusabuusa, okubangaanisamu kukaabaasa okurugaho. Mbwenu n'ebyo nimbendeza ekiro kikuru kirungi eky'abakyara. Tirede w'eihanga Janet Kataha Museveni tutandikire omu ishengyero akatuhabura ngu turekye okujaguza ekiro ky'abakazi tukazina tukarya kwonka, kwonka n'okukigaitaho entunguuka. Emyaka ehweire yoona ntwire ninkora aha puroguraamu ey'okwongyera emigisha abakyara aha byaro okutandika Village Saving Groups kandi nyingi zitandikire n'ezindi nizikyengyera omu maisho. Okubaha ripoota Ebyaro ebyatandikire mbwenu ku barikukushoboorora naiwe ohurira waagira confidence omu gavumenti ya nrm, ohurira waagira confidence na n'omu PDM. Obubokisi obwo bukaba buri enyongyesereza aha PDM. Ahabw'okuba emitwaro ataano ei naataire omu byaro bimwe hati nibakuripotingira baine miriyoni mushanju, baine miriyoni mukaaga, Baine miriyoni 12. Abaabaire basingire bakaba baine 12 aha muheru gw'omwaka 2024. Abakazi abaingi nibo bakusinga okuganyirwamu. Nyimwazyo mbaire ndi Nyakayojo aha sacco, abakazi nka bataano banyeta bagira ngu webare. Esente ezo ku bakwongyeramu nizibayamba. Ku akuba nayenda kugura ebitabo, Obundi yaaba aine omwana arwaire arikwenda akasente k'okwiruka mangu mangu omu irwariro, obundi yaaba aine ka looni kakye, emitwaro 15, emitwaro abiri, emitwaro etaano, ei arikwenda kwine eki arikwenda kwehisyaho, nizibayamba munonga. Of course nookimanya ngu omuntu waaba aine akasente k'okwehora kwonka ekyangye kikaba nikinsisitinga ngu akasente ako batakatamu amagoba maingi. Nibatamu bitaano, nibatamu rukumi, nibatamu bishatu ahabw'okuba omu ihanga hati enshonga ei twine na za SACCOs ni interest, amagoba nigo garimu nigenda kutuga abantu. So egyo puroguraamu ninkyengyera kugikora kandi omu mwaka ogu ninja kwongyera kukwatanisa n'abo abeebembezi ab'ahansi abarateekateeke abaratebeekanisa emikoro aha aha myanya ey'ahansi oba n'ekanisa oba n'ekereziya oba ni divijoni okwenda kwirira haihi n'abantu. Omwaka gw'okureeta abantu kuruga hare boona okabagaita nkahi? Aha senta. Nambwenu nyine puroguraamu nyingi ninja kusiiba aha yunivasite. Abaishiki ba yunivasite n'abatsigazi twine ekigaaniiro kyaitu n'emyanya mingi ei ndaazemu okubaasa kubahika kureeba ngu naimwe ahu murikwendera kuserebureetinga ekiro ky'abakyara niho muraakiserebureetingire. Akaruuru n'enkumi ibiri abiri na itaano ibiri abiri na mukaaga. Ahabw'amahurire marungi agu murikumpa n'okushaba oku murikwongyera kumpa ngu nyeyongyere okwebembera. Obundi abantu bakashemereirwe ngu onageho emirimo oiruke oze omu kampeyini. Aa, nkiine contract yangye naimwe okubaheereza mpaka aha muheru kandi ndikugaruka ngu munyongyere akaruuru. Omutima omuhango nkigutaire aha kubaheereza ahabw'okuba puroguraamu za gavumenti nizigyenda nkahi? Omu maisho. Kwonka n'ebinkubaheererezamu nimbashabiramu akaruuru. NRM ngiheeriize gye, gavumenti ya Uganda ngiheeriize gye, abanyambarara City mbaheeriize kurungi. Mbwenu nimbashaba obuhagizi bwanyu kandi nyowe mbashaba okukwatanisa naanye tikikumanyisa ngu ku orampe akaruuru ondugeho aa kandi ekyo mukikozire gye buzima. Nimbashaba okwongyera kukwatanisa naanye tukahindura ekyanga kyaitu ekya Mbarara mukunyongyera akaruuru ka NRM okugaruka okukora na Purezidenti Museveni omu ishengyero erya Paramenti ya Uganda 2026 nka Woman MP Mbarara City. How many? Ebyaro ebibaasize kutandika groups aha byaro 186 ebi ndikwebembera, ebyaro 8 bikatandika groups. Byasharamu ngu ekizikubuganyirwamu n'okukora sente kandi ebyaro ebimwe bikashaba entebe. So ebyaro ebyatandikire groups z'esente nibikora gye munonga munonga. Kwonka nimpamya kandi nindaganisa ngu ebi byaro ebi ntakahikiremu n'omu kisanja ekya kabiri site yoona ninja kugyetuurura. Ahabw'okuba ahabw'obwire bw'okubaganisa okore eya paramenti, okore eya constituency, okore ey'aheeru y'eihanga, ebyaro ebi nimba niinyenda nyehikire nshomese tukwate tutandikye. Mbwenu ebyakuba kampeyini erikuhika bitakahikirwe bigume ngu omu kisanja ekya kabiri nabwo ninja kubahika nitubaasa okutandika ezo groups.